Merhabalar sevgili Lilo kanalı takipçilerim. Bugün sizlerle birlikte bir mağazalarına gelen Freesound kablosuz kulak içi kulaklıktan bahsedeceğiz. Kutu açılımını yapacağız ve videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Kutu üzerindeki özetlere bakacak olursak. Burada siyah renginden görüntüsünü koymuşlar. Siyah rengi yani. Burada Bluetooth'un 5.0 olduğundan, çağrı cevaplama özelliği olduğundan, sonlandırma özelliği olduğundan, güçlendirilmiş bas olduğundan ve kulak içine giren yerin rahat bir yapısı olduğundan bahsetmiş. Şimdi diğer yüzünü çevirelim. Buradaki numaranın ne olduğunu bilmiyorum. BİM yetkilileri yazmış. Hiçbir şekilde anlamı yok benim için. Burada Bluetooth'un 5.0 olduğundan, bilgisayar ve mobil cihazlara uyumlu olduğundan, tabi bilgisayarınızın Bluetooth'u varsa bilgisayarınızın Windows 8 ve üzeri olması gerekli. Bunu da unutmayalım. Çekim mesafesi 10 metre. 7 saat kullanım süresi veriyor bize. 2 saatte de dolum veriyor. Burada bazı özelliklerden bahsetmiş. Gerek yok. Şimdi kutumuzu açalım. Kutumuzu açtığımızda bizi Türkçe kullanım kılavuzu karşılıyor. Bu isimle de Bluetooth cihazlarında bulabilirsiniz. FS42 diye. Şöyle kenara alıyorum. Benim çok hoşuma gitti. Kulaklıklarınızı bunun içine koyup şu şekilde büzebiliyorsunuz. Altın torbasına benziyor. Çok hoş. Yani o güzel o. Bu şarj standı arkadaşlar. Tabi bunun nereden şarj olduğunu merak eden arkadaşlarımız olmuştur. Şu şekilde şurada küçük bir şey var. Bunu tırnağınızla ileri iterek sonuna kadar getirin. Bu şekilde burasını adaptöre takın. Adaptöre taktığınızda bunlar içinde olmak zorunda. Taktığınız zaman bunlar şarj olacaktır. 2 saatte doluyorlar %100 olarak. Kulaklığımız bu şekilde. Çıkaralım. Şunlar da zaten az önce de bahsetmiş olduğum gibi kulağınızın gelmezse yastıklarını size de vermişler zaten. Şöyle kenara alıyorum. Sağ kulaklık, ana kulaklık. Onu da belirtelim. Şu tuşa 3 saniye basılı tuttuğunuz zaman kulaklığımız açılıyor. 3 dakikada bir cihaza bağlanmazsa tekrar kendiliğinden kapanıyor. Şimdi birkaç özellikten daha bahsedeceğim. Birkaç özellikten bahsedeyim arkadaşlar. Müzik oynatma ve durdurma. Müziği oynatmak veya durdurmak, başlatmak için her kulaklığın üzerinde bulunan fonksiyon tuşuna bir kez basmanız yeterli olacaktır. Mesela müzik dinlerken sadece bu tuşlardan basacaksınız, şarkı oynayacak veya duracak. Bu böyle. Müziği değiştirmek için ana kulaklık, sağ kulaklık olan onun üzerindeki fonksiyon tuşuna 3 kez arda arda basınca bir önceki parçaya geçiş işlemini gerçekleştiriyor. Bu da çok güzel bir şey. Sol kulaklığın da fonksiyon tuşuna 3 defa arda arda basınca bir sonraki parçaya yani şarkıya geçiş yapabilme özelliği bulunuyor. Ses ayarını kendi telefonunuzdan yapabilme özelliği var. Üzerinde ses ayarlama veya böyle bir tuş koymamışlar. Gelen çağrıyı cevaplamak için kulaklığın fonksiyon tuşuna bir kez basmanız yeterli. Tabi bu çağrı geldiğinde yapmalısınız. Ya da telefonunuzdaki çağrı cevaplama tuşuna basarak da çağrıyı cevaplayabilirsiniz. Gelen çağrıyı reddetmek için herhangi bir kulaklığın üzerindeki tuşa 2 saniye basılı tutmanız yeterli. İsterseniz bunu telefondan da yapabilirsiniz. Çağrıyı sonlandırmak için de bir kez basmanız yeterli fonksiyon tuşlarına. Bu da böyle. Geri aramak için de herhangi bir kulaklığa fonksiyon tuşuna 2 kez basmanız yine yeterli olacaktır. Kol asistanı çalıştırmak için sol kulaklığınızın fonksiyon tuşuna 2 saniye basılı tuttuğunuzda ya Android kullanıyorsanız OK Google veya iPhone kullanıyorsanız Siri diyerek çalıştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzu bitirmeden önce size kulaklığın sesinden bahsedeyim. Gerçekten aldığım kulaklıklara benzemeyen bir yapısı var. Gerçekten şarj olma konusundan, kulaklığın ses verme açısından benzemiyor diğerlerine. Yani çok güzel bir kulaklık. Sizlere tavsiye ederim kullanmanızı.
Zaten müzik çalma süresi de fazla. 7 saat ideal bir süre gerçekten. Sizlere tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.